Setelah dibongkar drumnya, bearingnya masih oke. Ternyata penyebab si drumnya muternya nggak center itu adalah ini asnya. Ini yang segitiganya patah satu. Nah ini kalau digoyang-goyang nih patah tuh. Drumnya masih center, asnya patah satu. Jadi ini harus diganti asnya biar dia putarannya center lagi. Oke, saya cari spare partnya dulu dah. Patah satu doang yang patah sih, yang dua enggak.